Zoo na cov kwv tij na. Qhov no yog ib tug liab thiab ib tug kauv uas hnub no tag kis sawv ntxov no thaum 5 moos peb tua tau tus kauv. Thaum lub sij hawm 7 moos no, tam sim hauv no tua tau tus liab thiab. Ob tug no yog ob tug, yog ib tug liab ib tug kauv na. Tam sim no tab tom los txog rau ntawm peb lub qhov chaw nyob lawm. Peb lub qhov chaw nyob yog nyob no, nyob ntawm no peb lub chaw pw na. No yog muaj lub voov thiab lub tsev vov ntaub, vov ntaub yas ne. No tab tom no kuv tab tom yuav rau lub qhov cub no ne. Tab tom yuav sau tau ib puag taw, yuav rau lub qhov cub no yuav muab tus liab tus kauv no hlawv, hlawv kom huv qos si kuv yuav tsaus ntuj kuv yuav pais mus tsev na cov kwv tij na. Hnub no ces yus ib leeg tuaj xwb ces muaj hmoov kawg thiab, hnav yus tuaj hnub no thawj thawj hnub, thawj thawj hnub yus tuaj txog rau lub teb chaws qhov chaw ntawm no. Tag kis sawv ntxov no muaj hmoov kawg uas yus tseem mus tua tau ib tug kauv thiab ib tug liab thiab. Tam sim hauv no ces twb yog lub 9 moos tawm lawm ces coj tus kauv thiab tus liab los txog rau ntawm kuv lub qhov chaw nyob no cov kwv tij na. Ib leeg tuaj nyob rau hav zoov hav tsuag zoo li no nej pom no kwv tij na. No yog kuv lub qhov chaw pw na, nag hmo kuv tuaj txog, nag hmo kuv tuaj txog kuv tsaus ntuj lawm kuv mus tua tau ib tug nraj tiam sis tsis tau thaij rau nej sawv daws xauj tiam sis kuv twb nag hmo kuv coj los ua hmo lawm. Tag kis no kuv mus tua tau thaum 5 moos kuv tua tau tus kauv tiam sis lub sij hawm ntawd ces kuv ib leeg xwb ces tsis muaj leej twg thaij rau nej saib thaum kuv tua ne, thov txim nawb. Li ntawd ces thaum kuv tua tau lawm ces kuv li thaij los rau nej sawv daws xauj thiab thaum kuv twb coj los txog rau hauv tsev lawm, hauv chaw nyob lawm na. Hauv no ces kuv tua tau ib tug liab thiab ib tug kauv thiab coj los tso ua ib pawg los no rau nej sawv daws pom na, zoo li no na. Ho tag kis no ntshe tsaus ntuj ces ntshe kuv yuav pais rov mus tsev os. Ib tug kauv ib tug liab ces twb rau txaus kuv li nrad mus tsev lawm ntshe kuv yuav mus tsev. Thaij li sawv daws xauj na. Uas nyob rau tej teb chaws no ces hav zoov loj li loj, uas ib leeg tuaj nyob ces no kho siab khuav li na, me kab me noog quaj nroog qees rau txhua qhov txhua chaw. Tam sim hauv no ces nws twb yog lub 9 moos sawv ntxov lawm es tej nyuag noog nyuag nas thiaj tsis tshua quaj na, lawv noj nrhiav noj ntxhiav haus tsaus lawm lawv mus pw lawm. Pem no uas nej pom zoo li no yog ib co ntoo thuv na, ib co ntoo thuv uas Nyab Laj hu ua cây thông no. Nws zoo nkauj kawg thiab nws loj thiab siab kawg nkaus li na cov kwv tij na. Uas nyob rau lub teb chaws no ces nws muaj ntau ntau yam ntoo, muaj txhij txhua ntau tsav ntau yam ntoo na. Feem ntau li uas zaj qe zog nyob ces yog cov ntoo cov thuv no ntau xwb ne. Zaj siab zog rau zaj siab u no ces yog cov ntoo li yam lawm ntoo lawm. Li no ces lub qhov dej kuv tuaj haus ces mus no tus nrad lawm ne, tiam sis qhov no tshav tshav ntuj lawm ces nws twb qhuav hnyo lawm, kuv yuav taug tus kwj deg no mus rau pem no los thiaj li muaj dej coj los tseev nyuag tsiaj txhu tej na cov kwv tij na. Rau qhov tias lub caij no lub caij ntuj qhuav lawm, yog lub caij ntuj los nag ces ntshe yuav muaj dej los txog ntua ntawm qhov ntawm no, tiam sis lub caij ntuj qhuav ces dej sau rov yav pem lawm. Ces ntshe ib pliag kuv muab tus liab thiab tus kauv no hlawv tau du lug tag ntshe kuv yuav coj mus tseev rau yav hauv dej pem no ne, hauv dej kuv dej los pem cov ob peb tug ntoo thuv rau hauv no. Yog li ntawd kuv thaij me ntsis no rau sawv daws saib na, yog hais tias sawv daws pom lawm no ces pab comment nrog kuv thiab pab like nrog kuv thiab na, kom kuv lwm zaus kuv thiaj li mus hav zoov hav tsuag kuv nrhiav tau tej tsiaj haj tseem zoo saib tshaj li qhov no thiab no ces kuv mam thaij los rau sawv daws xauj na. Peb lub neej Hmoob ces yeej yog nyob nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag zoo li no xwb na cov kwv tij. Rau qhov hais tias yus yog neeg txom nyem, tsis muaj laj lim tswv yim thiab tsis muaj nyiaj txiag mus nrog luag nrhiav hauj lwm ua rau nram tej nroog thiab ces yus yuav tsum npaj lub tswv yim mus nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag zoo li nej pom no xwb. Txawm yog hais tias Sawv daws pom los txhob thuam thiab sawv daws hlub no ces comment nrog kuv, pab comment rau kuv na, kuv thiaj li muaj lub nruab zog thiab muaj lub siab tuaj mus hav zoov hav tsuag los laij hav zoov hav tsuag nrhiav tsiaj nruab nrag los kuv thiaj li thaij coj los tso rau sawv daws saib. Vim ib qho uas peb haiv neeg Hmoob ces cov uas mus nrhiav noj nrhiav haus zoo ib yam kuv ces sawv daws nyiam nyiam saib tej kev mus nrhiav noj nrhiav haus rau zoo hav zoov hav tsuag. Hais rau hais tias txoj kev mus nrhiav hav zoov hav tsuag ces yog tus uas muaj lub siab nyiam thiab tus uas nyiam ces nws yeej yog ib qho uas lom zem kawg thiab ib qho uas tias kuv pab tau yus nrhiav tau ib nyuag qho me coj mus muag lossis coj mus pauv ua nyiaj txiag ces yuav mov noj rau poj niam tub se me tub me nyuam ces ua ib qho uas zoo siab rau yus thiab uas zoo ib yam li uas nej pom no na, zoo li hais tias yus tuaj txog es yus muaj hmoo yus mus plob es yus tseem mus thawj thawj hnub yus tseem ntsib teb ntsib tua tau li no ces yus yeej hnov zoo siab kawg nkaus na. Rau qhov thawj thawj hnub, hnub no hnub tim ob uas kuv tuaj rau thawj thawj hnub kuv tuaj plob hav zoov hav tsuag, zoo li liab tseem quaj quaj xwb ne. Plob hav zoov hav tsuag ces tag kis no 5 moos kuv tua tau tus kaus lawm ne. Tam sim no kuv yuav li qhov no lub 9 moos los 8 moos txhais ntawd kuv rov tua tau tus liab ntawm no thiab. Yog li ces kuv xav hais tias ob tug no ces txaus kuv li nra mus tsev lawm, ntshe kuv yuav tsaus ntuj ntshe kuv yuav pais mus tsev nawb. Yog li ntawd thaij li no rau sawv daws saib xwb nawb. Muaj sij hawm lwm niaj lwm zaus mam rov thaij rau sawv daws saib nawb. Liab quaj quaj nrad na, kuv yuav rov qab mus xauj rau liab thiab mus tua rau liab, vim rau qhov tias liab los rau nram no xwb cov kwv tij. Liab tag kis no kuv tua yav hauv dej pem no, no liab khiav rau yav qab deg no lawm. No liab quaj quaj nrad tuaj ntshe liab tas rov los no na. Kuv yuav mus xauj saib cov liab no nws los rau qhov twg, kuv saib puas muaj hmoo rov tua tau ib tug ntxiv thiab ntshe txaus kuv li nra heev no cov kwv tij na. Thaij li no sawv daws na, nyob zoo nej sawv daws na. Mam rov sib ntsib dua sawv daws lwm niaj lwm zaus na.